Khawenze kalo sana lwam, khawenze kalo nana, khawenze undincede uyotshayela phaa ngaphambili. Uzobuya udadewenu xa efika sawufa mdama. Hayibo mama, kodwa benditshayelile njena phaya. Akazuyibona kalo sana lwam kwaloo nto uba bekutshayeliwe. Funeka afike akubone utshayela phaa. Kwamna kaloku uzawufika ndibulalele le mophu. Uyayibona imophu yakho uba ndiyophulile, bendixelela uba uyithenge kwabani bana yandiwalo nezovenkile. Kaloku yena ngembeko engekhoyo ewesi mncinci le uba ngangahloniphi kwamna kwawena kaloku kule mophu imisteyikhi mos. Oh, akayazi imisteyikhi sana lwam. Ndincede, ndincede, ndincede mntam, kaloku sixhomekeke kuye. Akayazi noba wafundiswani, ndamfundisa kanjani. Uhlobo andiphethe ngalo, uhlobo asiphethe ngalo kule ndlu, nxaba sixhomekeke kuyo, kodwa ufundiswe ndim. Mama, xa ugqibile uzifake nenzo ndiyotshayela. Yenza sana lwam, ndincedile kakhulu mntanam, ndiyabulela. Yho, ndiyabulela sana lwam. Yhu, hayi kunzima ukuzala, hayi kunzima. Sibona sesimopha endaweni yoba ngendihleli esofeni ngoku ndonwabile. Funeka ndiququzele kuba kaloku ndinesiporho somntwana ekhaya. Owu Thixo, makandincede kuba ngakanike lo umncinci, lo umdala umsebenzi, ndingake ndiphumle. Zange ndimbone umntwana onje, fuze udadeboyise wayengajanga. Yho, Thixo makandincede Nkosi. Hayi bawo, hayi kunzima.